Mapung Faba Revenue District Oihanbiyu Ziribamgi District Boundary Sibu English Singama Chamapan Humfugi Mamangda Lairamba status ta ngak senduna amukhanna reorganize tawinaba Manipur Lengakta World Media Council WMC gi maikaidagi appeal tawrakli Ziribamgi Bapu Parada Leiba Ziri News Network ke conference hall dangasi pangthokiba Paumi Singa Unaba Amada WMC CEC gi Vice Chairman CH Nabakumar na haikibada Tha Sigi Kunmathoida Moirang da Fumkiba 5th plenary session da sarukya kiba CSO Singi Wakalonda Imphal Moiraga Manipur Amadi Center Lenga ke Pukning Chingselakli Tha Kun Mapung Faraklaba Tamthiraba Mihan Mipun Misemina kaya Thokraba Iranga Sige Center na Ingtha Hanaba Thosil Puthokpiu Masagi Mayum Makai Leizatraba Awa Ana Taraba Internal Displaced Person Singbo Masagi Lamda Kunda Leitaba Ngamnaba Security Section Thaurang Lokhatpiu Manipur gi ngamkhai Maraibak Maramdam Ngakliba Khulngakpa Singbu Lengakna Khomzen Biduna State amasung International Boundary Ngak Pangamnaba Maitai Regiment ama Sembiu amadi Ching amasung Tamgi Khetnaba Lakliba si Leihandanaba gidamak MLR and LR Act reform Taubinaba Lengak Tapil Tawrakli. Fifth plenary session adugi Mapung oiba theme di haying gidamak malenda leiba mitei ki apunba firet haibani session aduda saruk yabi kiba miyamna Manipur Sarkar amadi Bharat Sarkar da thamjakiba wafam singdi hojik phawbada tha kun Mapung pharaklaba tamchiraba mihat nipun misi mina kaya thokraba phawbada Bharat Sarkar na irang asimak ingtha hannaba thausil puthokpiu Kulai Paiba ki Furuk Bharat Lanmina Namtha Bibara Natraga Political Dialogue Tauduna Tangdu Leitaba Oihanbiyu Illegal Cookie Kulai Paiba Singa Government of India ga Janakiba Suspension of Operation Agreement Asibu Abrogate Tawbiu Makata na Tamthiba Mihat Mipun Thok Tanaba Section Taurang Lokatbiu Manipur Sarkar da Ikoi WMC ki Maikaidagi appeal Taujari. Thank you all.